Tú eres la meridiana refulgente de caridad aquí, y allá en el suelo de esperanza mortal, la viva fuente. Señora, es tan valioso tu consuelo, que quien pide merced, si a ti no corre, es cual volar sin alas, vano anhelo. No sólo tu bondad pía socorre a quien demanda, a veces generosa, al que no pide con amor acorre. En ti misericordia y luz piadosa, en ti magnificencia, en ti se aduna cuanto hay en la criatura bondadosa. Ora este ser, que de ínfima laguna la vida espiritual ha recorrido, por sus gradas subiendo una por una. Ruega le sea en gracia concedido poder mirar con ojo levantado a la final salud, fortalecido. Y yo, que en contemplarte te he abrazado, pido por él, con voto más ferviente, que no en vano su gracia haya implorado, y disipes las nubes de la mente de su mortalidad, y de esplendorosa pueda ver la ventura claramente. También te ruego, Reina poderosa, quieras que guarde sus afectos sanos después de una visión tan portentosa, y le guardes de caer cual los humanos. Mira a Beatriz con todos los electos, que a par de mí suplican con las manos, y los ojos que a Dios son tan dilectos, fijos en el que oraba, demostraron que acogía en sus preces sus afectos, y hacia la eterna luz se enderezaron, que ojos mortales, según creen y creo, nunca tan claramente penetraron. Y yo, que el fin de mis anhelos veo, tan próximo de mí como debía, apago en mí las llamas del deseo. Bernardo me apuntaba y sonreía porque mirase arriba, pero ya era yo por mí mismo lo que en mí quería, pues mi vista, más fija y más sincera, más y más se extendía penetrante en la alta luz eterna y verdadera. Vi con mayor poder más adelante lo que a la lengua y a la vista excede, y postra la memoria vacilante, como al que ve entre sueños, le sucede que en pos del sueño la impresión pasada queda en la mente, sin que más le quede. Tal estoy, cuando casi disipada la visión, todavía me destila dulzura al corazón de ella emanada. Así la nieve al sol se desigila, así el viento se lleva en hojas leves las sentencias que lanza la sibila. Oh, suma luz, que en las alturas mueves los mortales conceptos, da a mi mente un poco del poder con que me eleves, y haz que mi lengua sea tan potente que al menos una chispa de tu gloria pueda dejar a la futura gente, que al retornar un tanto en mi memoria y hacer mi verso un poco resonante, acrezca en su concepto tu victoria. Pienso que de aquel rayo penetrante la viva luz me habría desmarrido, a no apartar los ojos al instante, mas recuerdo que fui más atrevido al encarar de cerca el gran aspecto del supremo valer indefinido. Gracia abundante, que como a un electo me ha permitido ver la luz eterna, hasta perder mi vista por completo. En su profundo ser, vi cual se interna, en un volumen por amor atado, cuanto el vasto universo descuaderna, sustancia y accidente,
combinado todo de modo tal que forma un todo, de que es vislumbre lo por mí narrado. La forma universal, su nudo y modo, pienso que vi, porque en contentos largos, esto al decir, a un gozo sobre todo. Un instante me trajo más letargos que 25 siglos de la empresa en que Neptuno vio la sombra de Argos. Así la mente, llena de sorpresa, mirando inmóvil, con fijeza atenta, cuanto más mira ardiente, se embelesa. Y de tal modo aquella luz me alienta, que dejarla de ver por otro aspecto, no hay humano poder que lo consienta, por cuanto el bien, que es del querer objeto, se encierra en ella, y fuera de su llama es defectuoso lo que allí es perfecto. Ora que su presencia no me inflama, es mi recuerdo como el de un infante que se baña la lengua en lo que mama. No que variase el único semblante, hele aquella viva luz que contemplaba, que es siempre igual como la vi adelante, sino porque mi vista se esforzaba, haciendo ver en solo una apariencia lo que en mí, y no en ella, se mudaba. En la profunda y transparente esencia de la alta luz, los tres cercos percibía, de tres colores, de una continencia. Uno de otro, el reflejo parecía, como dos iris, y el tercero un foco del fuego que en los dos resplandecía. No alcanza mi palabra a lo que evoco para pintar las celestiales llamas, y es tanto que no basta decir poco. Oh, luz eterna, que en tu luz te inflamas, que te comprendes, y de ti entendida al entenderte te sonríes y amas. Aquella irradiación de ti nacida, que parecía en ti luz reflejada, por mis ojos fue un tanto percibida. Dentro de sí, con su color pintada, me pareció mirar nuestra figura reconcentrando en ella la mirada, como afanoso geómetra procura, sin hallar el principio que le mueva, del círculo encontrar la cuadratura. Así me hallaba ante visión tan nueva, queriendo comprender cuál se adunaba el cerco con la imagen que en sí lleva. Con mis alas tan alto no volaba, cuando repercutir sentí en la mente un fulgor que su anhelo condensaba. Ya mi alta fantasía fue impotente, mas cual rueda que gira por sus huellas, el mío y su querer movió igualmente. El amor que al sol mueve, y las estrellas